la sœur de charité. Aux marches de l'autel que parfume la cierge, une voix parlait dans l'âme de la Vierge, et la grâce d'en haut, premier tendre et vainqueur, est venue adopter, pour nid, sa jeune cœur. À cet appel divin, tombant dans le silence, comme un flot de rosée encelise d'innocence, la Vierge au front candide a répondu: Seigneur, mon âme, à votre amour, se livre avec bonheur. Disposez de ma vie. Pour vous, sans murmure, je grainerai mes jours comme une moisson mûre. Et demain, sans retour, je me verrai couvrir du vêtement secret qu'on garde pour mourir. Et penchant à vos pieds mon âme solitaire, recherchant pour repos l'ombre du sanctuaire, pour aliment le pain des espoirs immortels, et cet air embaumé qu'on respire aux autels, dédaignant tous les biens que le vulgaire envie, jonchant vos seins parvis des roses de ma vie, je ne veux plus sentir, puisque c'est votre loi, vivre en moi que l'amour, l'espérance et la foi. Elle s'abrite loin du monde, dans le silence du saint lieu, comme un cygne qui dort sur l'onde, cette douce fille de Dieu. Dans l'ombre d'un chaste mystère, dérobant sa virginité, plus rien ne l'attache à la terre, plus rien, hormis la charité. Quel charme divin l'environne, lorsque, agenouillé à l'autel, son humide regard rayonne des pures extases du ciel. Sa joue, à la rose mystique, emprunte un reflet de pudeur. Son front, la lys séraphique, attache un nimbe de candeur. Mais quelle est plus touchante encore, lorsqu'au chevet de pleurs noyées, où la fièvre brûle et dévore, elle fait veiller la pitié. Des vertus la tendre influence, comme un divin parfum la suit. Près d'elle, on respire d'avance, le ciel où son regard conduit. Sa voix, lyre de la prière, a des accents délicieux qui savent consoler la terre avant de s'envoler aux cieux. Vision douce et bien-aimée, elle va, laissant tour à tour un espoir dans l'âme calmée, dans le cœur un rayon d'amour. C'est la fleur candide, comblée des purs arômes de l'Éden. C'est la colombe immaculée, lève du céleste jardin. C'est l'âme en sa beauté première, trésor de grâce et de douceur, et que les esprits de lumière, du haut des cieux, nomment leur sœur. C'est le trône où vient l'innocence, régner au terrestre séjour. C'est l'ange de la bienfaisance, de la prière et de l'amour. Sur son front pur, la foi respire, l'espérance brille en ses yeux. La charité, sur son sourire, sème toutes les fleurs des cieux. Sa main prépare le dictum, et les bombes vainqueurs des mots. Portons la voix, faible femme, sans crainte affronter les fléaux. C'est l'abri que la Providence garde à l'exil du pèlerin. C'est le trésor de l'indigence, le refuge de l'orphelin. À l'infortuné qui frissonne sous son toit battu des frimas, au vieillard que tout abandonne, son dévouement ouvre les bras. Des soldats mourants de misère, loin d'une mère et d'une sœur, comme une sœur,
comme une mère, elle se fait l'ange sauveur. Le coupable qui, dans sa geôle, nul accent ne sait compatir, reçoit de sa voix qui console la semence du repentir. Doux séraphin dont l'aile blanche guide les âmes vers le port, c'est encore elle qui se penche au triste oreiller de la mort. Ainsi la voit-on sur la terre, le front ceint d'un pieux reflet, passer, vision tutélaire, comme si Dieu se révélait. Et suivre, pudique et voilée, la haute austère du devoir, n'embaumant sa marche isolée qu'aux fleurs de l'éternel espoir. Ainsi toujours s'accroît sa germe, dont les bienfaits sont les épis, moisson abondante et superbe, qui mûrit par le paradis. Et comme un cygne blanc sur l'onde, l'humble et douce fille de Dieu, vierge des attaches du monde, s'abrite à l'ombre du saint lieu.